ces tej nyuj ne zoo daj tag npaum no ces nws tseem noj tau thiab ne. Yog yus ntshe daj tag npaum no laus tag no yus noj tsis tau los. Ces nyuj ne noj zaub txawj tsau, khaws kab pum tso, tsis puas tau kab pum ua hmo tso. Ob tug phooj ywg, muaj ib tug nkauj zoo nkauj kawg. Zoo nkauj kawg thiab yog. Nkauj zoo kawg yog. Nkauj zoo nkauj ntawd ces cia kuv ua ntej xwb. Txhob rawm na, peb maj mam nyas, ib pliag peb mam li soj, peb mam li pais saib nyob twg tso mas. Txhob li ntawd, peb mus saib seb yog leej twg thiab tso. Yog ntawd ces neb tus zoo tes zoo taw ces neb lawv qab es kuv ua ntej, kuv ua ntej kuv thiaj. Ub, yog tus hluas nkauj tuav nce puab dawb loj ntwg ntoo xwb tseg rau kuv na. Lam na, kuv thiaj li ib. Yog kuv, kuv tus tsis zoo taw tes no tseg kuv. Cov zoo nkauj tso kuv, koj tus tsis zoo tes zoo taw tom qab tsis ua ntawd, tiag nrog dav dav, tsam lawv pom lawv peb khi lawm. Yog tias yuav mos na, koj mus qhov chaw nqaim tso peb mam mos. Ces ua li yog no hais, kav tsij los soj, mus soj, saib soj, soj deb deb tom, mus qhov nqaim rau peb mam li mus mos rau koj, koj tsis zoo tes zoo taw ne. Tsam lawv pom peb no khiav. Peb mam nkag mus ze ze kom txog. Koj tsis tau li, tsaus ntuj thiab. Pais tsev pais saib nyuj saib twm tso, saib noj zaub li cas lawm pais ntawm taw mus tsev tso. Li puab los tas tseg rau kuv na. Tseg kuv. Ub, os yawg, tus hluas nkauj tod nce puab los loj loj, peb muab mos kiag na. Ub yawg, kuv xav tias mos tab sis txhob li ntawd, txhob li ntawd, peb tsis tau muaj paj fav mos hluas nkauj ib teg li, ib zaug li tsam peb muab mos ces peb niam txiv poob ntsej muag. Ua li ntawd ces peb maj mam nyas no, ua ntawd ces peb mam nyas mus saib seb nws ua dab tsi tod tso yog. Ces mus, peb soj mus yog, peb soj mus seb nws nyob qhov twg. Los av tag li os. Los sov li ne, tsis tau me tsho deb pob. Kuv lawv tsam muaj neeg pom thiab. Ub, yog tus nkauj tod mas zoo nkauj tiag tiag, nce puab loj loj. Vaj, yog peb mus tham no tso rau kuv Vaj na. Ub, yog kuv lub tooj es kub li kub, kuv lub ris kub tawm li os, yus kub hnyiab li os yog. Ib yam nkaus. Ub, kuv lub los tshuab cig xwb. Ntawd cig ces peb mus. Mus xwb tiag. Mus yog. Peb coob coob li, tsam nkauj ntshai ces neb nyob ces kuv mus. Nyob twg mas tseg kuv mus mas. Los ntawd ces koj mus ces koj maj mam ua zoo hais hluas nkauj. Mam ua yog li na. Nkauj chim peb tsis tham. Nej nyob kuv mus. Hais lus zoo, hais lus zoo. Kuv dawb kawg thiab na. Nyob zoo tus muam. Tuaj mas. Lawv koj qab tuaj xwb os. Tus muam, yog koj tsis xav li cas no wb mus zaum pem qhov tsis kub tshav pem hais ob peb lo lus yom. Es hais dab tsi mas? Pais zaum pem kuv mam li nrog koj tham. Li ntawd mas. Nqa kuv dab txuas tso na. Puas sab koj thiab? Tsis sab cas. Tuaj pom neb zoo nkauj no mas xav kom laib nrog koj ua ke no tas li xwb tiag. Puas yog mas? Tiag os. Ces kuv tham ntej, tham ntej, mus kom txog tso. Wb mus zaum ntawd yom. Tus muam, koj nyob qhov twg tuaj, cas nkaus koj nqa dab txuas loj luaj na los? Kuv tuaj zov nyuj, kuv nqa tuaj luag xwb. Puas yog? Rau qhov thaum ntawd kuv tuaj muaj ib tug ntxhais nyob peb zos no tuaj zov nyuj, nws tsis pab tsis ua luag, los muab mos kuv los ua luag xwb. Los? Tus muam, lwm zaus koj tuaj koj tsis txhob hnav lus lus no lawm na, tsam kuj loos pom ces kuj loos mos hov. Ua li os, lwm zaus mas tsis hnav. Tos kuv mas yog, kuv mus tsis tau kev tos kuv. Vaj, koj coj hluas nkauj tuaj tsis pem no na. Koj txiv mob mob es huam yeeb koj niam twb koj tuaj yeeb rau koj txiv, koj tuaj tsis pem no lawm, mus tsev os. Kuv txiv twb tsis mob sav, kuv tuaj na kuv txiv tseem mus yuav tsheb sav. Tus muam, nws lam dag koj xwb. Nws txiv mob tiag tiag ho, nws cia tuaj xav xav tham koj nws thiaj tuaj tham koj. Yog kawg mas tus muam. Tus muam, koj txhob xav li cas, ob no ces yeej tsis txwm pua mas koj paub ib niag ces rau txiv sab khau, ib niag ces hnav yau niag ris ntawd xwb mas. Neb txhob muaj plhus na, xav tham hluas nkauj ces los zaum no, tham hluas nkauj no mas. Koj zov tau, koj tsis puas pua na. Zaum tom no, koj tsis puas pua. Txhob kov kov, ces kuv kov me. Yog, txhob ua li neb me, neb tsis xav mas xuas no cas. Ntawd no kuv tsis tau kov nws, no kov. Zaum zoo mas xav tham hluas nkauj na. Neb zaum puab tas tseg kuv ne, kuv nyob deb mus na. Cia kuv, pog, koj zaum ntev ces cia kuv tus yog nkaj no zaum pog nkauj pliag. Tsis zaum, koj tsis tais luaj zaum nrog hluas nkauj, luag hluas nkauj tsis tais luaj koj yog. Ne, zaum twg koj hluas nkauj tsis nyiam koj na. Es tus muam yog nyiam kuv thiab mas. Kuv lub siab zoo, koj tsis nyiam kuv lub siab zoo. Pog, cia kuv zaum tom no thiab, cia kuv tus yog nkaj. Nws tsis nyiam koj yog tus muam yom. Ne, tus muam, koj tsis nyiam kuv tus yawg Nkaj tes taw lem no, kuv khoom zoo zoo ho. Tab sis kuv txawj txawj hlub. Kuv hlub nej tag nrho mas, hlub nej sawv daws mas. Tus muam no ces 50 xwb txhob tham. Niag koj dag, nyiam peb cov zoo nraug, nim no sab ko taw lem lem nim no tsis tais loib nim no ib chim nws npab npab os. Kuv taw lem lem los kuv lub siab zoo tus muam. Tuav ntej zog tsam ob niag ntsoog no tuav. Txhob koj kho kuv, nyob twg txhob koj kho kuv, nyob twg txhob koj kho kuv, nyob twg, nyob twg. Tus muam, cas koj sab ko taw twb dawb kawg cas koj tes ntxhib luaj li os. Kuv mam poob tsib caug kuv sab tes xwb na. Tus muam, kuv yeej hais tias tsib caug xwb na thiaj li plhws kuv sab tes no na, twb tsis paub tias koj sab na. Tsis pub kuv. Vaj, ob niag ntawd thab kuv li wb mus yom. Mus mas. Pais ne, tus kom txhob thab. Tseg no koj mus tsev, nyias mus nyias. Nyias mus nyias. Koj yeej tsis tos kuv li thiab. Kuv mam mus kuv. Tus muam, wb twb ua si no kuv tsis nco qab nug koj lub npe hu cas ne? Kuv Nkauj See no. Nkauj See los? Nkauj See, kuv zoo siab hais tias peb peb tug no koj xaiv kuv lawm, kuv zoo siab heev los. Rau qhov kuv twb nyiam koj ne. Los? Ces mus yom. Mus.